Lagèe nyang na dalam Al-Qur'an. Meunyoe ureueng kafé kheun, "Ya laitani kuntu turaba." Meunyoe ureueng kafé nyan ikheun, "Ya laitani kuntu turaba." Wahai Allah, celaka daku. Alangkah bahagianya daku kalau seandainya pada hari ini aku dijadikan kembali sebagai tanah, karena ingin mengelak daripada azab. Jadi, peuti awak nyang hana iman, awaknyan ipeugah, "Teukeudi meunyoe lôn neupeugét keu tanoh lom, ya Allah, maka lôn cukup bahagia." Cuman harapan nyan hana geukabulkan lé Allah. Meunyoe tanyoe na pernah tajak u dayah, bak kitab Awami na saboh nok, nok keudua nyang huruf jih peunasab isim peurafa kabar nyang antara laén laita. Laita syababa ya'udu yauman. Jadi harap-harap cemas. Meunan cit neupakai kalimat laita nyan dalam Al-Qur'an, "Ya laitani kuntu turaba." Harapan yang tidak pernah diwujudkan. Nyan geukheun tamanni. Pakon meunan? Karena menyesal tidak pernah menjadikan diri hana neupiléh lé Allah. Hawai kan hawai, tapi hana geupiléh. Hana geutueng lé Allah Taala jeuet kepada manusia yang beriman. Berbeda dengan ureueng nyang beriman. Lé ureueng nyang beriman, singoh watèe ka trok uroe kiamat, watèe kafé dikheun, "Ya laitani kuntu turaba," lé ureueng nyang beriman juga geukheun, tapi hana sama kheun. Nyang geupeugah lé gurèe geutanyoe-tanyoe, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah." Orang yang beriman, nyoe lagèe geutanyoe ureueng meuiman. Na iman geutanyoe kepada Allah Taala, tameuiman dengan Allah, tameuiman dengan Rasul, tameuiman dengan Al-Quran, tameuiman dengan malaikat, tameuiman dengan uroe kiamat, dan tameuiman dengan qada dan takdir Allah. Alhamdulillah, roh dalam ureueng nyang mengakui diri. Tetapi kesalahan ureueng nyang tamong dalam neuraka wailun, walam yuqda bi qadaillah, beriman ya, melakukan tidak. Iman bak babah. Gadoh tapeusingoh-singoh. Gadoh takalon-kalon nilai. Kita meragukan dengan ata nyang ka lheueh geujanjikan lé Allah nyang sebenarnya. Artinya, han item galak teuh. Keu syeuruga galak, amalan that. Han sép. Han sép lé geutanyoe kebijakan dalam kebajikan. Hana bijak geutanyoe bak tapeubuet kebajikan. Dalam Al-Quran ureueng nyan geukheun cit. Peusoe-soe keudeh bèk roh tanyoe. Tapi nyan lagèe haba bunoe tadi. Tameudoa bèk roh tanyoe, bèk roh teuh. Nyan peureulèe tabeuet-beuet nyoe ngat na haba peringatan. Peureulèe taék beuet, taduek-duek lagèe nyoe. Lôn pribadi lagèe droeneuh cit. Karena tanyoe manusia, hana jaminan geutanyoe glah bak neuraka. Hana jaminan lé geutanyoe untuk masuk dalam syurga. Keputusan mutlak bak Allah. Tapi meusabab na. Keputusan bak droe keu Allah. Allah Taala juga nyang peugah sebab. Yang bisa menjaminkan seseorang itu masuk syurga hanya Nabi Muhammad. Meunyoe geutanyoe hana geuturi lé Nabi, kiban geujamin? Hai, tajak peugah droe teungoh bak Rasulullah, tamé ka dipém teuh. Tamé ka dia. Tajak seutôt Rasulullah tapeugah, "Lôn Rasulullah, awak droe teuh." Lôn gampông keu Bulèe Glé teuh. Lôn gampông keu Bulèe Glé di Jeulangam teuh tapeugah. Ataupun i Kumba. Ataupun tapeugah lôn awak Meureudu. Man ék geudeungoe ata geutanyoe peugah lé Rasulullah, meureumpok kadang han. Pakon ék han meureumpok man ka taseutôt keuh? Karena na geupeugah syarat lé Allah. Ha, keu geuturi lé Nabi seulaweuet beutép. Meunyo han sép seulaweuet, han geuturi. Karena pengenalan diri geutanyoe dengan Rasulullah nanti pada hari kiamat, lakukan perintah, tinggalkan larangan, perbanyakkan salawat. Na taibadat, di tanyoe uroe malam na taibadat. Seulaweuet di, nyan meureumpok ngon Nabi teulat. Ngat bagah meureumpok, amalan beuna, seulaweuet pih beuna. Tameuseulaweuet tok. Taseumayang hana, keubaikan laén hana tapeubuet. Dan lé geutanyoe desya pih na, tatobat hana. Nyan gohlom teuntèe meureumpok.